Aphrangsi kardom. Monit atum akai kosonsi kepaphrangdun thekji ma, la pulotangte ilitum bang nang sorsar morsar, lahai alam sitame ilitum kecharchakluk mate karjukluk un nangji lapen ke iliphan arnivang amat ke nangrolot lapu abangke avedetji. Lasi bang nang sorsar, manjini ke bang nang ro lason ta doji, lasi ilitum laso along abang, bang nang kero along abangke ilitum ning karong abang doveklo lapen do nangpo. Lapen te la iliphan nang kesorsar mate iliphan je nangkeparemdetji, aklong nangkebikokji lason ta doji, lasi lason ahut sitame ilitum ning chepabidun nangne. Ilitum arjapkluk si do nangji, un an ke kepaphrang un thekji aphansi ilitum bor-ipon nangji. La lason nangpudetlo apot ne nening chepa-oijoi pen ne keklem kedam asai amo an sitame che-opo pu labang matha nangne. Ilitum klemponbom si dambom nangji, anlote ilitum ahirjume ili karjongsi ingtangthupo. Jongsi ilitum bang nangkipu pen imethang aphan iduk chinghoi rong pute lake ili karjong ta iduk dopo, anke ilitum keklem kedam asai amo do-an sitame aber si chihir rongpo lapen ke remdun rongpo lalo. Lasi ilitum kepaphrangji pulote bang nang sorsar le do, nangkipu tot le do pusitame ilitum ansose kechepathekponji aphansi ilitum bor-ipon thu.